Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Congress Bokajan Block Mandal atum pen JJM aphuthak dharna kangni. Pini Congress Bokajan Block Mandal atum pen JJM anparta kaprek kaprek kecho panglim aphuthak kachesong asai kedengpon. 700 দিন অনাৰ কথা notice জাপি দিয়া হৈছে, সকলোবিলাক সামগ্ৰীৰ দাম বৃদ্ধি হৈছে। ইয়াৰ উপৰিও আমি জীয়াই থাকিবৰ কাৰণে আমাক পানী অতি প্ৰয়োজন। আজি তেওঁলোকে আমাক জল জীৱন মিছনৰ নাম লৈ পেলাই আমাক প্ৰতি Lasonsi alanglitum pen kejongpon ateng ke JJM scheme pen keduk kelak arat aphan panongsi adontin akejoi pen kejun alang aphuthak keklem paben thoi asonsi ongdung adim thekponlong. Bonta BJP asorkar atum JJM scheme amen pen rat aphan kapamanghu asai keklem ington nangpo. Athe rat atum ta dojoijelo. Pi apot ma pulote JJM amen pen methang alongle kanahok dun dopiklo. Athe JJM alang ta junlongle, methang alongle dunde asonsi chimandet. Lapen BJP asorkar jongsi Karbi Anglong Autonomous Council charibomjilang le pute isi rat aphan kanahok thetan doji. বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়ে বিজেপি চৰকাৰখন শাসনৰ গাদীলৈ আহিছিলে আৰু যিবিলাক প্ৰতিশ্ৰুতি দি শাসনৰ গাদীলৈ আহিলে, সেই প্ৰতিশ্ৰুতিবিলাক পালন কৰাত সম্পূৰ্ণৰূপে এই বিজেপি চৰকাৰখন ব্যৰ্থ হৈছে। আজি আমি বোকাজান বিধানসভা সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত এই বোকাজান ব্লক কংগ্ৰেছৰ অধীনত আমি প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লৈছো। ইয়াৰ উদ্দেশ্য হৈছে যে জল জীৱন মিছন, যি জল জীৱন মিছনৰ জৰিয়তে বিশুদ্ধ খোৱা পানী যোগান ধৰিবৰ কাৰণে গাঁৱৰ তথা চহৰৰ সকলো শ্ৰেণীৰ মানুহক বিশুদ্ধ খোৱা পানী যোগান ধৰিবৰ কাৰণে কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে কোটি কোটি টকা আবণ্টন দিছিল। কিন্তু আমি এতিয়া দেখিবলৈ পাইছো যে আমি আজি গাঁৱৰ মানুহে বা সাধাৰণ জনসাধাৰণে আজি বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ জেগাত আজি কি পাবলৈ সক্ষম হৈছে। আজি আপোনালোকে যদি চাবলৈ যায়, নিশ্চয় দেখিব যে আজি জল জীৱন মিছনৰ যিবিলাক টেপ, সেই টেপবিলাকত টোপাল টোপালকৈ পানী ওলাই থাকে। বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ পৰিৱৰ্তে ঘোলা পানী ওলাইছে বহুত জেগাত। গতিকে ই এটা একেবাৰে দুৰ্নীতি, ভ্ৰষ্টাচাৰে ছানি ধৰিছে গোটেই জল জীৱন মিছন আঁচনিখনক। আৰু সাধাৰণ ৰাইজে ইয়াৰ পৰা কোনো ধৰণৰ উপকৃত হোৱা নাই। ইয়াত এটা বৃহৎ দুৰ্নীতি হৈছে। গতিকে ইয়াৰ কাৰণে আমি সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষতে তথা আমাৰ অসমত এই অসম প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ কমিটিৰ সভাপতি মাননীয় গৌৰৱ গগৈৰ নেতৃত্বত সমগ্ৰ অসমতে আজি জল জীৱন মিছনৰ এই দুৰ্নীতিৰ বিৰুদ্ধে আমি প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছো। Athe BJP atum ke komatne Ramdev Ambani atum aphan project amen pen longle kejor kachonghu asai si klemlo. Tangte mo isu isu atum kedo kethakji adim konatlo pusi karju pedo. Longle ke kenamji ahormu kali lapen kejor ington nangpo pusi bangso dharna along pen hangpon pedo. Bokajan Hanjanglangso pen Bishnu Lethe nangkelo abirta. Lokhimon kekroi arat an, Lokhimon kroi pamenon, sumsi. Ingdeng 13 So-arlo Chingri Amei kepadoponji apharman kachisi kachedang. Lokhimon Sangha So-arlo Chingri Amei pen chepatirpi ponsi ingdeng 13 So-arlo Chingri Amei ningkan isek ameipi kepaman ponji apharman chesik chedang pon pedolo. Lokhimon kekroi arat an, Lokhimon kroi pamenon. Lake non kevangji Matijong achiklo niphai 20 pen 21 nini apharman lakha 2 Dolamara Bapuram Tokbi arong Katu Rongpharpi Memorial Girls Hostel ahongjai Langpangri aklam alongsi pedoponji. Alohi sarpi aman pen kachopha pon Samipi Kabin Ronghangpi, saiphi kephir kethak Lokhimon Sangha, lapen manpeng alohi pen saiphi so-arlo Langchari Lokhimon Sangha, Samipi Anima Killingpi, lamet saiphi Lokhimon Sangha, Samipi Kare Singnarpi, klem saiphi Lokhimon Sangha, Samipi Molina Beypi pen chenglok penang an kethe kiding lapen kethe kere anparta Lokhimon aron kirim so-arlo atum an chetongdunji puta chethan pon rinti. Cheroktok ariso atum pen pherangke amei kepha. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati ahavar along cheroktok ariso atum pen pherangke amei kepha. Silonijan Forest Range along puthot ACF Pranab Teron aphan ke pavangri non pusi choningri pon. Alanglitum pen jasemet kepachini pon ke kedamtang apor ahut ACF Pranab Teron aphan dak pen transfer si anut kaprek Harsing Kramsa aphansi nangtoi thulo. Laso pen ajok cheroktok arong asar lapen hamphang asong atum Harsing Kramsa aphan ke nangne pusi pherangke amei pen pachinilo. Lason thakthaksi non cheroktok ariso atum pen kaningje pon thuta lasonlo. Harsing Kramsa aphan ke dak ke pavang nangne bonta ACF Pranab Teron aphan setame pavang thu nangnelo. Laso alar abang ke matne mesen amonit aphan le dak nangtoi thu nangji pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachiningri pado pon. Forest Department along Silonijan Range keparlo adaga Pranab Teron kedamtang apor pen transfer tanglo pusi nelitum arjulong. Labangso aphuthak ako non ajahak atum nelitum kachinidun lapen nelitum ketheklong ajahak kacheroktok arat atum abang ke puthot chevang thu nangji pu alam aphuthak si nelitum pini labangso pherangke amei kangni. Nelitum pini ke bangso achatai along pen Karbi Anglong angkang aphan kepachethangji mate nelitum Karbi Anglong angkang aphan sitame isi kachiningridunji aphansi, akehai Dr. Tuliram Ronghang aphan sitame isi kachiningridunji aphansi nelitum bangso achatai along pen lamthe the thini kaningje ponji aphansi nelitum chesik ponlo. Aphrangsi abang ke lahenlo, kedamtang arni pen sitame Pranab Teron abang ladak Silonijan Range along vanglo lapen ladak alangli ningkan kep anbak soselo nelitum kachinidam ateng pulo tangte. Lasi nelitum isi kachinidam mate nelitum kemathadam abang ke Forest Department mate officers atum ke transferable ma pusi nelitum mathadam. Inut forest officer mate inut officer atum elong long long kedosi akai jangrang jangrang pulo tangte alanglitum ladak abang ke isi panohok dokokji pusi nelitum pen abang ke mathadam. Athe kopi apotlo ma pulo tangte inut officer abang jongsi elong long adim aningkan ningkan dolo pulo tangte hadak environment lapen hadak kadokave jirpi jirpo pen chemepo, haladak kanghu kanghi sitame ladak dokokpo. Apotsi alangliphan henopik pule pudamji sitame neta pudamde lapen alang me-o puta neliphan pudamde. Sitame nelitum pini kipudamji abang lahenlo, Silonijan keparlo, Silonijan Range keparlo angkang along abang ke alangliphan transfer pitanglo. Apotsi alangli abang ke puthot stay order le chevan sitame nelitum abang ke kroi thekthelo. Lasi inut mesen abangphu aphansi ladak nangtoi nangji. Lasi asapso ethe theni neli Pranab Teron aphan sitame about data ladak kedo-un ahut alam abang ke ethe theni thanpon ingtung lapen nelitum Pranab Teron jongsi ladak nangdobom pulo tangte nelitum OB kimi atum aphan ke kalukson thetan pusi bangso achatai along pen nelitum kadokave Karbi Anglong aphan sitame pachethanglo. Pi apotsi thetan, kalukson thetan pulo tangte Pranab Teron ladak Silonijan Range angkang along abang ke Wildlife Sanctuary keparlo area do-o. Lapen alangli ladak Wildlife Sanctuary area along awareness campaign pipe. Nelitum non kethurmi ave atum alangli kengri damlo. Neli men Edison Lekthe, neli alangphan proposal pilonglo je Wildlife Sanctuary keparlo area along ke nelitum riso ejang pen lapen nanglitum Forest Department pen joint klemsi awareness pinang sir puta neli alangphan proposal pilonglo ekbar. Sitame alangli labangso proposal abang ke nelitum office asai do-olang mo nangliphan nangthanpo pusi neliphan nangthan. Sitame alangli lason asai awareness abang ke klemkle pin, nahok ta awareness klemkle. Lasi hala juntu forest mate Wildlife Sanctuary along kedo atum aphan jongsi aron lapu lason puthan the pulo tangte halatum kachinine si dokokji ma pusi neli pen mathadam. Lapen hala forest atum ke bujidetlo apotsi amethang ahem along le choklem sitame lake Wildlife Sanctuary alongsi do pulote alangtum aning hangli case pabon-un. Lasi kedamtang apor sitame lason kaprek kaprek incident kepho dolo alangli terms ahut. Lapen kopi apotsi ako non isi thetan ove kimi atum aphan kalukson ma pulo tangte neli isi paklang damthu ingtung do. Silonijan pen lapu Koilamati anat atovar vangpo elong adim number pu area do. Laso number arvi ar-e lang pulo tangte ladak longle kanohok dopik. Haladak kopi apotsi longle kanohok ma pulote ladak koila kiphur kanghu pen. Sitame laso kiphur kanghu kadokave ladak keheno thetanlo. Laso ta Pranab Teron a-terms ahutsi la kadokave phangnodaklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.